Tooro Golf Club batebeekaniise empaka z'okwijuka omugurusi Emmanuel Basaliza owabaireho omuzaani wa goofu ahabwa club egi. Basaliza hati ow'emyaka 99 niwe yaatandikireho club egi n'okuzaana goofu omu kyanga ekya Tooro omu myaka ya 1970 okwe. Abazaani abakozire kurungi omu mpaka ezi z'okwijuka Basaliza bahairwe ebiconco. Ekyamureetereize kuzaana goofu akaba akuriire Bukwali niho yazaariirwe. Noorora ahairuguru aho across the golf club ahabw'okuba yakoraga nk'ogwa obundi akora nka kedi kukwatira aha bajungu abazaanaga. Every time is is golf. It's golf time. Yeah. Okay. And we have got a farm wherever we go to, to inspect a, a few uh, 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 dairy cows. I just uh, use a club, all the clubs. Uwo mushaija muzaani muntu mukuru w'emizaano muno ahabw'okuba buri kintu eki twakoraga twakikoraga habwa muzeeyi babanza kumukaguza.